Allah akan membalas kalian. Mengapa kalian tidak bertanya apabila tidak mengerti? Sesungguhnya, kesembuhan orang bodoh adalah dengan bertanya. Terapi dari penyakit hati. Jadi memang hati kita kadang sering sakit, hati kita kadang sering tergores, dan hati kita kadang sering marah-marah, dan juga hati kita kadang mengalami sesuatu, maka jalan keluarnya adalah terapi berdasarkan kitab Ar Ibnul Qayyim Al-Jawziyah yang berjudul terapi dari penyakit hati. Ma tangan ila angzalahu Allah tidak menurunkan penyakit kecuali menurunkan pula oh, obatnya. Dalam Sahih Muslim terdapat sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam oleh Jabir ibnu Abdillah likulita in dawa un, fa faida ushiba tawa A bi Untuk setiap penyakit ada obatnya. Apabila obat sesuai dengan penyakit, sembuhlah ia dengan seizin Allah. Berarti, kalau obatnya pas, maka itu sembuh betul-betul atas izin Allah, bahwa kita, umpamanya, secara lahiriah ya, di situ kita memakai obat secara kedokteran. Maka, yang menciptakan obat tersebut itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila obat tersebut dibuat dari tumbuh-tumbuhan, maka siapa yang menciptakan tumbuh-tumbuhan ter tersebut? Setelah tumbuhan dan ditemukan oleh manusia, maka manusia sifatnya menemukan dan manusia sifatnya merancang. Tetapi awal mula yang menjadikan tumbuh-tumbuhan tersebut adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada salahnya apabila kita semua sakit menemukan obatnya entah itu secara lahiriah ya, maupun batiniah ya, terus kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala seperti yang diceritakan dari Jabir ibn Abdillah likulitain tawaun faida usiba tawa baro api azza wajah maksud hadis di atas ialah apabila seorang diberi obat yang sesuai dengan penyakit yang dideritanya dan waktunya sesuai yang ditentukan oleh Allah dengan izinnya seorang yang sakit tersebut akan sembuh. Dalam musnad Imam Ahmad tercantum sebuah hadis yang diwayatkan oleh Usmah Ibni Sayyid. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Inna Azza wa lam yunzil dangan sifaan ngalimahu man ngamilahu wajahilahu man jahilah sesungguhnya Allah tidak menurunkan penyakit kecuali menurunkan kesembuhan. Dia ajarkan kepada orang-orang yang diajarkan dan tidak dia pahamkan orang yang dia bodohkan yang tidak diberi petunjuk. Dalam hadis lain Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, inna wahalam yadoo da'an illa wado lahu sifaan an da'an ya Rasulullah wa sesungguhnya Allah tidak menimpakan sesuatu penyakit melainkan memberikan pula obatnya kecuali satu penyakit nah di sini ada terkecuali satu penyakit maka mereka bertanya ya Rasulullah penyakit apakah itu maka Rasulullah SAW menjawab penyakit tua. Nah, penyakit tua itu enggak ada obatnya. Semua penyakit ada obatnya, dan di sini diterangkan oleh Rasulullah SAW ada satu penyakit yang tidak ada obatnya, yaitu penyakit tua. Nabi Muhammad SAW meng mengategorikan kejahilan sebagai penyakit dan obatnya adalah bertanya atau belajar kepada orang pandai. Abu Daud meriwayatkan hadis dari Jabir ibn Abdullah. Ia berkata, kami keluar pepergian seorang di antara kami terkena batu sehingga kepalanya terluka. Ketika tertidur, orang tersebut bermimpi bersenggama dengan istrinya hingga Mengeluarkan air mani, ia pun bertanya kepada teman-temannya, "Apakah aku diizinkan untuk bertanya kepada teman-temannya? Apakah aku diizinkan untuk bertayamum?" Mereka menjawab, "Engkau tidak perlu bertayamum, bukanlah engkau tahan air." Orang tersebut pun mandi, akibatnya ia meninggal. Setelah sampai, kami menghadap Rasulullah, memberitahukan masalah yang dialaminya. Rasulullah SAW menjawab, "Kalian telah membunuhnya. Allah akan membalas kalian. Mengapa kalian tidak bertanya apabila tidak mengerti? Sesungguhnya kesembuhan orang bodoh adalah dengan bertanya. Orang yang tadi cukuplah bertayamum, sedangkan untuk lukanya bila amat dalam, ambilkanlah sepotong kain dan usapkanlah di atasnya." Lalu ia dapat mencuci seluruh tubuhnya, sehingga bagian yang luka tidak perlu kena air. Nah, maka di sini diterangkan dari uh, riwayat dari Abu Dawud, menerangkan pada suatu hari itu ada seorang yang kepalanya terbentur batu. Setelah itu orang yang terbentur batu tersebut ketiduran, sampai pingsan. Tetapi dalam tidurnya orang yang tertimpa batu tersebut Mimpi bersegema Mimpi hubungan badan dengan istri Hingga keluarlah mani Maka orang bertanya kepada temannya Saya sekarang dalam keadaan luka Tetapi tadi malam saya bermimpi bersegema dengan istri saya hingga saya keluar air mani. Ini kira-kira saya akan diwajibkan untuk tayamum atau mandi. Nah, di situ pertanyaan untuk teman ataupun yang bodoh tersebut. Maka teman yang bodoh tersebut memberikan jawaban, "Kamu kan kondisi lumayan sehat. Dengan air pun kamu betul-betul mampu." Alangkah baiknya kamu tetap mandi aja tidak usah tak tayamum. Nah, setelah itu teman yang terluka tersebut lalu mandi. Setelah mandi ternyata orang yang terluka tersebut mati. Maka orang teman-temannya menghadiri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lalu bertanya wahai Rasul ini orang tadi terluka tetapi mimpi bersegema dengan istrinya setelah itu dikarenakan memang kondisi badannya itu kuat maka disuruh mandi setelah mandi malah orang tersebut meninggal dunia maka Rasulullah SAW memberikan jawaban kamu itu membunuh orang tersebut dikarenakan apa kita orang bodoh tetapi memberikan solusi kepada perihal yang kita tidak tahu jadi orang tersebut orang bodoh tetapi memberikan obat maka di situ nantinya akan fatal seperti yang dikisahkan dari Jabir bin Abdillah tersebut karena apa orang itu bodoh dia melihat secara fisik dia melihat secara fisik bahwa fisiknya sehat, makan juga eh, enak. Dia masih bisa berbicara, tetapi dia mempunyai luka yang begitu dalam di kepala orang tersebut. Maka Rasulullah SAW memberikan eh, jawaban seharusnya, "Kamu..." memberikan solusi kepada orang tersebut jangan disuruh mandi soalnya dia lukanya lumayan parah cuman kondisi orang tersebut dikarenakan memang luka di dalam kepala dia masih bisa berbicara dia masih bisa bermimpi dia makan tetapi kepala orang tersebut adalah fatal apabila terkena air Nah, di situ maka Rasulullah SAW memberikan tausiah kepada orang yang memberikan petunjuk tersebut seharusnya kamu jangan langsung disuruh mandi dikarenakan memang penyakit itu fatal kamu seharusnya ditayamumi untuk yang luka jadi yang luka itu tidak boleh dikasih air itu ditayamumi yang luka lalu yang dibilas air yang tidak luka tersebut inilah contoh-contoh dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kita mengambil hikmah apabila memang kita betul-betul tahu obatnya sudah diuji coba, maka silahkan diberikan petunjuk kepada ikhwan kita yang lagi mendapatkan musibah. Tetapi apabila kita tidak mengetahui obatnya, alangkah baiknya kita diam. Ataupun kita memberikan orang tersebut yaitu doa agar orang tersebut diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian dari saya apabila ada kata-kata keterangan tutur kata yang kurang berkenan saya mohon maaf yang sebesar-besarnya dan mudah-mudahan kita senantiasa bisa mengambil hikmah dan mendapatkan ilmu yang manfaat dunia hatal -akhiroh. amin amin ya robbal alamin akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah inayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh